La granjera, todo en orden. Había una vez un patito blanco al que no le gustaba estar en el estanque con los otros patos blancos. En vez de eso, a este patito le encantaba jugar en los charcos de barro que había al lado del estanque. Por eso, casi nunca aparecía un patito blanco. Solía estar todo embarrado. Los otros patos le llamaban charco de barro, porque le gustaba mucho jugar a los charcos. Se pasaba todo el día jugando él solo en el barro. Luego, cuando estaba cansado y tenía hambre, se limpiaba en el agua del estanque y regresaba nadando para estar con su madre. Le gustaba quedarse dormido, arropado entre el suave plumón de su madre, y al día siguiente volvía a jugar y chapotear en el barro de los charcos. El estanque donde vivían todos los patos estaba en la granja de la granjera, todo en orden. A la granjera le gustaba que todo en su granja estuviera en orden. Un sitio para cada cosa y cada cosa en su sitio. Esto es lo que solía cantar mientras se dedicaba a sus tareas cotidianas. Se sentía tan feliz cuando veía por la ventana a los patos blancos en el estanque, a las vacas en los prados, a las gallinas picoteando en el corral y a los cerdos revolcándose en la pocilga. Un día que la granjera estaba paseando junto al estanque, vio algo redondo y embarrado, jugando en un charco. «¡Dios mío!», dijo la granjera, «uno de los cerditos debe de haberse escapado de la pocilga». Y sin más preámbulo, cogió aquella cosa redonda llena de barro, la llevó a la pocilga y la dejó cuidadosamente en el suelo, cantando para sí misma: un sitio para cada cosa y cada cosa en su sitio. Sintiéndose feliz por haber podido ayudar, siguió con sus tareas. La cosa redonda y llena de barro no era un cerdito. En realidad, era el patito blanco. Al principio estaba bastante contento en la pocilga porque había un barro estupendo. Se revolcó y jugó con los cerditos, que no parecían darse cuenta de que no era como ellos, porque estaba todo cubierto de barro. Pero cuando el sol se escondió y empezó a oscurecer, no estaba tan seguro de querer quedarse. Los cerditos se habían acurrucado junto a su madre y se habían dormido, pero el patito blanco echaba de menos las suaves plumas de su madre y no podía dormirse. El patito tenía hambre, porque los restos de comida que la granjera había echado en la pocilga no eran tan apetecibles como los gusanos y las babosas que su madre solía darle. Así que decidió que era hora de irse a casa y se dirigió a la cerca de la pocilga. Pero cuando intentó subirse, como estaba cubierto de barro, se resbaló hasta el suelo. Intentó buscar la forma de salir por debajo de la cerca, para lo que tuvo que excavar un túnel, lo que consiguió después de mucho tiempo y de un gran esfuerzo. Cuando salió al otro lado del cercado, estaba más lleno de barro que antes. Incluso a él le desagradaba estar tan cubierto de barro. Si la granjera hubiera mirado por la ventana aquella noche, había visto una cosa redonda yendo de la pocilga al estanque,
Pero la granjera estaba tan cansada después de un día de duro trabajo, poniéndolo todo en orden, que se había quedado dormida. El patito llegó al estanque y se tiró al agua. Le llevó mucho tiempo limpiarse todo el barro, pero por fin lo consiguió y fue a reunirse con su madre. La madre estaba encantada de ver de nuevo a su patito perdido. Había guardado unas babosas y unos gusanos especiales, así que el patito tenía mucha comida. Luego, sin decir una palabra, se quedó dormido, arropado por el suave plumón de su madre. Y hasta la fecha, la madre pata no se ha enterado de dónde había estado su patito. Y la granjera nunca se enteró de que no era un cerdito lo que había llevado a la pocilga. Y hasta la fecha, la granjera nunca había vuelto a encontrar una cosa redonda y llena de barro en un charco al lado del estanque. El patito sigue disfrutando de jugar en el barro, pero se asegura siempre de no ser visto por la granjera. Y cuando la granjera, todo en orden, mira por la ventana, siempre ve a los patos blancos en el estanque, a las vacas en los prados, a las gallinas picoteando en el corral y a los cerdos revolcándose en el barro en la pocilga. Un sitio para cada cosa y cada cosa en su sitio. Esto es lo que va cantando satisfecha mientras se dedica a sus tareas.